Hej, cześć, jak się macie, z tej strony Lemon, a to jest pierwszy odcinek na tym kanale. Pootwieramy sobie dzisiaj paczki, ponieważ chciałbym trochę omówić sprawę mojego kanału, jak to wszystko będzie wyglądało. Więc nie przedłużajmy, tutaj otworzę teraz paczkę jedną i tak. Zaczynamy. Pierwsza sprawa, tutaj mam na karteczce wszystko napisane. Sprawa streamów, jak to będzie wszystko wyglądało. Jeżeli dobijemy 500 subów, to zacznę robić streamy, bo teraz w sumie nie mam na razie dla nikogo, to jest pierwszy odcinek, więc... O, trafiam w ogóle świerczoka Polaka. Fajnie. Przyda się do jakiegoś SBC. Także myślę, że to tak będzie. Ogólnie streamy będą się odbywać na Twitchu. Więc tak to będzie wyglądać. Nagrywać będę na YouTube'a, a na Twitchu będą streamy. Także tak to będzie wyglądać. Dobra, druga sprawa. Jak często będą się pojawiać odcinki? Ustaliłem sobie, że będą one się pojawiać co 2 dni. Ponieważ myślę, że... Znaczy w tej chwili mam tak, że muszę się jednak pouczyć do egzaminu. Ogólnie chodzę do 3. gimnazjum. Więc muszę trochę przysiąść i nie będę miał za bardzo czasu, że tak powiem, żeby nagrywać codziennie. Także tak to będzie wyglądać. Mam tutaj słaba paka, chociaż może 1200. No, 1000 końców może wycisnę, chociaż Quixel będzie chyba. Dobra, Quixel. Dobra, dalej. Przechodzę do następnego tematu. Jakie gry będą na kanale? Otóż mam na myśli tutaj, bo sobie już tak ogólnie ogarnąłem, że będzie się pojawiał jako pierwsza gra na tym kanale, będzie FIFA, tak jak dzisiaj, i potem będzie Wiesiek i to się tak będzie przeplatać. Raz będzie Wiedźmin, raz będzie FIFA. Potem, jak już skończę Wiedźmina, to będzie coś takiego, zrobię wam po prostu ankietę, tak? I wtedy zadecydujecie, czy będziecie chcieli tą grę, czy będziecie chcieli tą grę. Tak? Bo mam trochę gier do ogrania, także będzie co nagrywać, tak powiem. Także tak to będzie wyglądało. I tak, czwarta sprawa. O, to też ważne. O, w ogóle koleś jaki drogi. 1500 pójdzie. Następna sprawa. Food Champions. Ja zwykle wbijam Golda 1 w Champions, więc... I teraz właśnie mam takie pytanie. Czy chcielibyście Food Champions w odcinkach, żebym nagrał załóżmy 3 spotkania, wyciął z tego najlepsze akcje i tak dalej, i żeby to było w formie odcinkowej? Czy wolelibyście streama z Food Champions, czyli gram Food Champions i po prostu potem wrzucam całość jakby materiał, nie dzielę go na odcinki. Także to jest takie pytanie do was. Napiszcie w komentarzach, co jakbyście chcieli. O, ekrany. Coś może Niemcy, SO, Arsenal, Mustafi. No. Spoko. Także to jest jakby do waszej dyspozycji. O kurde. A co on taki drogi? 6000 koleś chodzi. Aha. Spoko. Jest gicior, że tak powiem. 5900, no to za 5500 myślę, że go wystawię. No, tak myślę. 5500 myślę, że to będzie uczciwa oferta. Dobra. No spoko. Nawet dobry traf, powiem szczerze. No i tak to, tak jak mówię, będzie tak to wyglądać. Kurde, już nie wiem ile razy powiedziałem, tak to wyglądać będzie, no ale cóż. Sprawa odcinków z Wiedźmina też. Będą to odcinki prawdopodobnie po 30, 40, do 45 minut. Tak będą odcinki wyglądały z Wiedźmina. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje też, czego nie powiem w tym filmie, to napiszcie w komentarzu. Może to poruszę w następnym odcinku. Tylko proszę nie o pytania typu ile masz lat i tak dalej, tak to kiedyś się mnie
na czacie pytali, ile masz lat i tak dalej, jak się nazywasz. Tylko proszę naprawdę o takie konstruktywne komentarze. Żeby... Jak coś, to żeby pomóc po prostu. O, ten pójdzie za 1000. Więc o, też następna sprawa. Kolejna sprawa. Miniaturki. Miniaturki, powiem wam szczerze, wolę się skupić na nagrywaniu, a miniaturki będę robił prawdopodobnie później. Albo zajmie się tym mój grafik. Kolega ze szkoły. Tak samo jeśli chodzi o grafikę kanału. Na razie będzie pusto. Jak coś uzgodnimy, właśnie z moim kolegą, który zajmuje się tymi sprawami, to wtedy coś się pojawi, bo na razie no też nie mam czasu, a kolega powiedział, że nie się tym zajmie, więc jeżeli będzie chciał, to bardzo miło z jego strony. Mamy 4 paczuszki jeszcze. Mamy do otwarcia. Tak też nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo ile. Tak 15 minut myślę. Dobra, to już pomijam, bo to nic nie trafiłem. Też nie chcę przynudzać za bardzo. Więc dlatego też tak szybko lecę z tym. Dobra, ten chyba Quixel to w sumie 1300. No właśnie, 1200, no z niego nie wycisnę. Faguli. Coś ty taki znowu, kolejny drogi. A nie, dobra, 1200. Także tak bynajmniej to będzie wyglądało. No i co, no w sumie na razie miałem tyle koncepcji na ten odcinek, w sensie co chciałbym powiedzieć, tak? O, właśnie, teraz mi w ogóle przyszło do głowy, że sprawa odnośnie kamerki. Powiem wam szczerze, na razie nie mam. Jak sobie nazbieram, a już jestem tego bliski, to kupię jakąś może fajną kamerkę do nagrywania, w sensie siebie, tak? Żebyście mnie widzieli tam gdzieś w prawym górnym rogu, czy nie wiem, czy w lewym. Jak mi tam się ustawić, to będzie. I na razie jestem na etapie zbierania. Więc jak na razie będą odcinki tylko z moim głosem samym. Także jak nazbieram, to wtedy będzie, tak? Też fajnie by było, jeżeli byście pod tym filmem zostawili łapkę w górę i suba, takiego serdecznego. No i dzwoneczek, żeby ktoś kliknął sobie, żeby powiadomienia mu przychodziły. Więc byłbym bardzo mile zaskoczony, jeżeli ktoś by chciał. Więc... no i jak już napiszę te egzaminy, to prawdopodobnie wtedy już odcinki będą się pojawiać codziennie. Wtedy będę miał już taki luz, trochę jednak będzie mniejsza spina i wtedy to już będzie zupełnie inaczej. Wtedy to sobie będzie można już siąść na spokojnie, zmontować filmik i zupełnie inaczej to będzie wyglądało też. No na razie te paczki takie średnie bym powiedział, powiem szczerze, Mustafi jedynie jak na razie. Ale 10 000 jest. Dobra, zaraz będziemy już przechodzić do tych paczek za... Znaczy już nawet przeszliśmy do paczek za Food Champions, więc... I nie ma ekranów, jest! To jest jak ja mam... Nie wierzę, na 8 paczek nie mam na razie... Miałem jedne ekrany, to jest... Po prostu masakra jakaś. O, i też będzie prawdopodobnie za niedługi czas też będą odcinki z Fortnite'a. Także myślę, że to będzie fajne, bo będzie trochę fanu, też się będzie można pośmiać trochę przy tym. Bo jak grałem ostatnio z chłopakami, to już leżałem po prostu ze śmiechu.
i płakałem. Już nie mogłem grać, bo po prostu płakałem ze śmiechu. Bo to coś tam odwalało, że tak powiem, to była coś chorego. Myślę też, że tutaj ogarnąłem na tyle OBS-a, że powinna być ładna jakość, że każdy powinien ten filmik sobie obejrzeć na spokojnie. W ładnej jakości. Bo sprawdzałem specjalnie przed odcinkiem, żeby się wszystko ładnie nagrało. Więc myślę, że jest ok. Bo też nie chcę wam dawać jakiegoś totalnego... Wiecie, wolę zrobić mniej, a żeby jakość była super i żeby się to naprawdę świetnie oglądało, aniżeli zrobić jakiś tam odcinek tak na odwal się i po prostu dać wam taką kupę, że tak powiem, do oglądania i że siedzicie i tak po prostu sami nie wiecie, dlaczego ten odcinek wleciał, no nie? Też nie chcę wam dawać takiego jakiegoś szajsu, że nic się nie dzieje na odcinku, ja nic nie mówię, tylko o, żeby to szybko nagrać. O, już mam 22 000, spoko. Dobra. Wiecie co? Ja mam jeszcze taki pomysł, żeby tutaj, bo tu mam prawie, że merki matchups mam wszystkie zrobione. Właśnie, ulubione. Tutaj. A właśnie, czy nie wyszły jakieś ligi? O, msiki dziowi... O, dobra. To ja już wiem, co robię następnym... To ja już wiem, co robię. Na sebe dziowinko. Robię SBC. O, co będzie? Dzikus. Hamsik też fajna karta, ale dziowinko to jest the best of. Dobra, także kończę to SBC. I... Bo tutaj mam jednego piłkarza tylko do kupienia. Także... To jest zawodnik z... Nie to. Liga. To jest... To jest MLS i to jest... MLS? Nie, to jest australijska. Jest coś. To jest Hyundai A-League. To jest Melbourne City, czy ja już mam z Melbourne City? Nie, nie mam. To jest Melbourne City, dobra. Także MLS... Jak nie będzie żadnego zawodnika z tego, no to ja dziękuję. Boże, australijska. Czemu ja cały czas myślę, że to jest australijska? To jest Melbourne City. Nie w moim klubie rynek transferowy. O, są! Nareszcie! Ostatnio nie widziałem żadnego na rynku. Dobra, za 300 końców ciebie kupię. No nie wierzę, zgranie. Zgranie mnie przyskrzyniło. O Boże, demet. Dobra, u ciebie tak. Pixel. Dobra. Melbourne City. Jest, prawa obrona. Za 700 monet. Nie chcę składać tego tylko za 700 monet. Melbourne Victory. Jaki ja jestem głupi. Ale nie ogar. No proszę was. Jakiś koleś z Melbourne Victory. Nie róbcie sobie ze mnie. No ja nie wierzę, ej, nie ma gościa z Melbourne Victory na rynku. Dobra. Trudno. Otwieramy te paczki jeszcze. Potem jeszcze zajrzę najwyżej. Dobra, mega paka. Lecimy, proszę, ekrany. Bez ekranów, nie wierzę. To jest jakaś kpina, panowie. Dobra. Tak. Coś... Żeton draftu! O! No to już mi kurde się podoba takie coś. Dobra, i teraz szybko lecimy z nimi.
Gitze. Mario Gitze. Ło. Ale słabo. Dobra, tyle co Quicksel. Karios. Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem. Jak coś na temat tego, co tu się będzie działo. Dobra, ciebie wystawię za 1400. Okej. Cyk. Tak właśnie chciałem to zrobić w formie pago openingu, bo meczu nie chciałem rzucać całego. To jeszcze nie mam programu do montażu, także nie chciałem wam rzucać całego meczu, bo to by było nudne trochę. A, ten coś jest taki drogi, 1800 z niego wycisnę. A paczki to jednak się fajnie ogląda, myślę. A, ten tyle co Quicksel. Dobra, zaraz zbliżamy się do ostatniej paczki. Więc zaraz będę już kończył ten film. Także... No, a nie, myślę, że kolejny drogi. Dobra. Mahoni w ogóle był taki koleś w filmie. O, może ten coś. Katalizator. O właśnie, bo katalizator wiem, że jest dobry. To jakieś 2200 wycisnę z niego. No, 2000. No i jest fajnie, kurczę. Dobra, 2000. Ale ten żeton draftu, pierwszy raz w ogóle trafiam żeton draftu w paczce, także... Fajnie. Fajna nagroda, że tak powiem. O! Quicksel. No i prawie zaraz będę miał 30 000. Dobra. Ostatnia paczka prawdopodobnie. Jeżeli się znajdzie jakiś kolej z Melbourne Victory, to jeszcze będą dwie paczki, ale jak nie, to już... Ja! Jedne ekrany miałem na 8 paczek. Jak... Nie znam żadnego człowieka, który by miał takie słabe paczki. Jak ja. Masakra. LOL. To jest naprawdę żałocha trochę. No, podobno ten koleś jest dobry, więc... O, ten będzie coś warty, bo to jest 84 non-rare, a koleś jest wart 6400, to jest najlepsze. Koleś 84 overalla non-rare, ale jest wart 6000 prawie, że. Dobra, 6000 koleś idziesz. No powiem szczerze, że profit nawet jest z tego pago openingu, że tak powiem. 30 koła wycisnąłem. Dobra. No i tak myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Niestety bez szału. Jedynie co to najlepsza karta to w tym pago openingu to Mustafi. Ekrany. O, w ogóle Co? To jest tyle warte? 2000. Lol. Ja wiedziałem, że Jastrząb to jest warty prawie, że 2000. Dobra, wystawię za 1700. Jeszcze tu jest jeden z tej gry, także... Dobra. Okej, to reszta Quicksel. No i 30 000, nawet powyżej. Jeszcze sprawdzę, czy jest ten może jakiś ziomek z Melbourne Victory. Tu jeszcze w ogóle kup bramkarza, 350 może, no spoko. Dobra. No to będzie to będziemy robić dziowinko za niedługo. Zrobię dziowinko i potem będzie kolejny pago opening. Proszę. No nie ma typa, no ja nie wierzę. Dammit. Dobra. No to co? Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. No i co? Jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje, to piszcie w komentarzach. Zostawcie suba, lajka.
No i co, no i tyle. Na razie, yo!